evento que se va a poner buenísimo. Les esperamos en el torneo de la amistad del diputado Marco Antonio García Ayala. ¡Ay, mi chino precioso! Oigan, les esperamos en Costa Club, allá en el puerto de Yucalpeten, porque ¿saben qué? Se va a poner buenísimo. Se van a hacer 3 días de pura pachanga, pura fiesta, puro despapalle. Para más informaciones o reservaciones, recuerda, en las oficinas sindicales, ahí te vamos a estar esperando. Yo no me lo voy a perder por nada del mundo. Así que ahí nos vemos, 2, 3 y 4 de septiembre. Ahí les espero en el Costa Club, ya saben. ¡Ay! ¡India! Ya que no vaya, ya se los dije.